Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jonas manipud ijay Tarlac. Ngam adda itan iti balasiw taaw. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin di tangaawan labas na. Kailokwan ti puon ko manang, ngam nagdapat kami iti Tarlac iti Pimosay ti amak. Ijayak metten ana addaan iti pamilya. May sak a karpintero nga addaan iti anak akaraman kadagiti children with special needs. Ididamo manang impagarup mi nga agasawa, agagangay laeng ti kina-hyper ti inaudi nga anak mi, iti edad na atallo. Iso adimi ingkan kano. Aging gaanadlaw ti kaaruba mi nga agpapaay iti center ti kasjay ajar na. Ket iso ti nangisingasing kada kami, amasapol nga ipakita mi iti eksperto ti anak mi. Tama ibilang kano apakapilawan ti kasjay agalad ti anak mi. Gaputa sa anak met anak katurpos wenno nakaadal gapu iti rigat ti biag, awan nga rod ti pagpaagas mi ti anak ko. Ken maysa, saan mi anadlaw adagos nga adagayam sa bali ajar ti anak ko. Saan na pa nang idayaw iti bukod ko abagi manang, ngem makonak a responsable ak nga adig iti pagtaengan. Tauray iti naminsan, jak pulos timimtim iti bisyo, kan jak pulos insukat iti anyaman alanglang ay, wenno iti barkada ti oras ko para iti pamilyak.
Iso na laang manang, tatalaga siguro at tinalaos a kinarigat ti panagbiag, ti makagapo. No apay, anapasamak ti jakton malipatan a pagteng, nga inak isalaysay kada kayo. Kumusta't anak ta, Lily? Nakaturogan, Jonas. Ay, kaano nga tayo may padoktor? Tapno maamuan tano anya dagiti rumbang maaramid para kenkwana. Jack, masumbatan day ta sa ludsod mo, bakit? Ngam di kagdanag. Mamati ka mapasamak tumad lang day ta. Basta isa miram ta agilasin manipod iti matmat gadak, ha? Tapno makaurnong tayo ti pagpa-check up tanto kenkwana. Ar-aramidak ti amin, Jonas. Di ka agdanag. No nabaknangak la ko, Malili. Saan ko man na masapol pa pagparikutan ti may papan iti pagpa-check up ti anak ta. Jonas. Nga manyangay. Nagbanagak mata marigrigat. Ano awan ti paki-carpenter work? Awan mo ti panggadak. Anya ka ka di, Jonas. Aday ta ka manen. Di mo ay ayan ti bagim. Di tayo pa'y matnapadasan ti limangan anangan, ah. Pud na day ta. Ngam no may papaanan iti daduma pagkasapulan nyo a pamilyak. Diya akon may paay. Kas kumay ti pagkasapulan ta anak ta. Napalalo ti kinhyper na. Kasla sana may bibusan iti enerhiya. Isungad dadag iti gundaway a masuron ti daduma kenkuana. Gapoy ti kinadagulit na. Nangruna dag iti sana makaammo. Nga dagayam na idumduma asagubanit na. Si kakadila ang tiada diti balayo, Barok. Wananang, remor ngamin ni Lily. Kadwa na dagiti ubing. Ay, kastagayam. Apay ka din, nanang. Ada masapol yung ka ni Lily? Ay, awan mo't kit day. Mailiwak lang kadagiti apo kiso nga imbayak. Di kay mo't ngaminan makapaspasyar ije balay. Pasensya kayo, nanang, ah. Sana bale, tanong makawaya kami. Agpasyar kami ijay. Wala, tapno mailiw mimot kan itatang yun dagiti apo ko, may. Nanang. Agsubli ka di adagos dalili. Nanang. Ada lang amin na banda din ako si Jelaod. No, rayak lang arod biit idan. Tapno saan mo't ama sa ayang tiyo umay ko ditoy. Talaga nga may nakailiw ko dagiti apo ko. Jonas, ang mga nun nalipatam ti balon mo. Saan, Lily? Sana rumbang nga malipatak, tadyak kat mabisinan. Narigaten. Sapay narigat ti trabahom. Karpintero lang kung kunati sa bali. Ngam di dalaan mo, anadagsan mo't at trabaho ti panagkarpintero. Talaga, mat. Kan, dakkel ti matipad ko, nagbalo na, Lily. Jonas. Pudno nga daday tayo mapmapan iti construction site nagpapautang iti makan. Ngam, nadagsan matlaang na dumtengan ti pa nagbabayad. Ta syempre, maurnong. Dakil to na may gisa iti masweldok no dumteng ti pa nagbabayad. Ay. Isa masapol nga agbalo na klangin. Tati gastusig para kumay ti kanak. Isupay ang mainayon iti or-ornongam apara iti pagpa-check up to ti anak ta. Sana bale, ta ikagumaka talaga ti agimped. Tapno mayurnungan ta ti maipapan iti day ta abanag lakay. Agyaman naktaman nakaawat kang asawa, Lily. Katulitak, agkindawak iti dispenser kan ka. Gapo iti mapaspasara marigat ti biyag. Ngam di kagdanag, takas iti nakon-nakon. Ore kasto'y agagangayak lang at trabahador, a karpintero,
Aramidak ti amin, tapno maipaay ko ti amin na pagkasapulan nyo a pamilyak. Tinyag pa iso ti kabibiyag mi asang kapamilya. Pudno asaan kami alumanglangan na mangan. Ngam adumat dagiti Jack maipaaya pagkasapulan ti asawa, kasta amot ang dagiti anak ko. Gapo tagagangayak lang nga trabahador. Gapo iti kasasaad mi iti biyag. Jack man lang maipakita iti doktor ti sasaadan ti buridak nga anak mi kan ni Lily. Nagriga ta talaga ti kastoy. No sa anak ko maagagangay lang a karpintero, agagangay lang a trabahador, no dakkel na ko mati masusweldo ko, sa anak ko mamarigregatan, narangay ko mati panagbiag ti pamilyak. Saan mi ko maapulo sa mapaspasan di kakastoy akita ti rigat, no dakkel na ko mati masusweldo kas trabahador, no dakkel na ko ma. Kasta ti pagrikrikusan ti inaldaw a panagbiag mi nga agasawa man ng Emmy. Gaputa sa anak mo't adi-adal ama ko na, agan ano sak iti basit a sweldok a makatrab-trabaho iti construction kas karpintero. Iso nga idinaamuan mi nga agasawa a maibilang asakit ti kina-hyper ti anak mi, nakarkaron nga ingka gumaak ti makateged. Kat ni matlili nga asawak ti para ilasin iti saggabasit agatad manipod iti sweldok. Tapno makaurnong kami iti aramatan mi para iti anak mi a maibilang at children with special needs. Aging ga idinamamok ni Mang Janong. Maysa kadagiti nagbalin a kaduak a karpintero iti maysa a kontrata mi. Ginayemnak ni Mang Janong kat masansan akakuyog wenno kais istoryanak tunggal adda bakante nga oras mi nang runa iti pangaldaw. Mas daawak ididamo takanayon adamagen na no anya ti kasasaad mi iti biag. No anya kano dagiti parikot a pagdaldalanak taamangan kano no makatulong kanyak. Jack ingkan kano ididamo manang. Ngam dimteng ti kanito a masapul moten ayeb kasko ti adda akaririknak, maipapan iti kinakurang ti matagdagad ko, wenno ti sweldok, tapno maipa-check up ko kumamot ti inaudi nga anak ko. Kastamoten ti jakpan nakaipaay iti amin a pagkasapulan ti duapay nga anak ko, akadagiti a panawen kat agad adalan iti elementarya. Saan mabasol no kastaman di sitwasyon mo ita, Jonas? Ano tayo akasta ti sitwasyon na? Mang Janong, Kasan nga maparangay tayo ti kabibiyag tayo? Kat saan mat a permanente ti trabaho tayo? Saan ka di? pudno day tamang Janong. No awan ti pakitagda na construction, awan mo ti trabaho tayo. Saan lanay ta, Jonas? Awan ti mawawat tayo a benepisyo, iti pa nagkarkarpentero tayo. Kang runaan na, saan tayo nga mo, no kaano a makatagad tayo? Ta saan tayo mat nga mo, no kaano manen a makastrak tayo kas karpentero? Wano makikarpentero kung nakmanlangan. Wan nga rin Mang Janong. Ay, anya lakit din aya. May sapaya kang runa na rumba nga mapabasol iti kastoy a sitwasyon tayo. Kat dagiti adday ti takam. Kastamatan, dagiti nababaknang. Ha? Nakaskas daw ti imbagak saan ka di.
Makita kiti reaksyon mo, Jonas. Ngampod no ti bagbagak. Tano saan kumagamrod, dagiti adda iti takam, kan dagiti nababaknang. Awan kumati marigatan nga umili. Ngam kapot, agpapada da abokatot. Datayo latan, tinakakaasing agrigrigat. Uray no amirisom ti amin nga ibagbagak kan ka, Jonas. Masinunom nga agpaisugayam amin nga ibukbuk silak itaken ka. No amirisan nga agpayso dagiti na ibagakan ka dyan nagbalin agayam mo iji pagtratrabahoam. Adda kinapudno na. Kung naktumat namin ken ka, talaga sa bali ti kapanunutan ni Mang Janong. Nasirib. Amuna at tingitingan ta niya man nabanag. Nang runa ti kinarigat ang mapaspasaran ti kadwa nita. Katakal mo ti basol ti gobyerno iti mapaspasamak lili. Takas kadagiti bokatot a kapitalista. Mairaman da pa emang parparigat kada tayo amarigrigaten. Imbis kumaada tayo ti ipangpangruna da. Saan? Tadada nga ipapaayan da iti atensyon dagiti baknang. Wen nga ngod. Amom, ado ti masursurom iti dayta katrabaho am Jonas. Iso anagasat katanam amom dayta. Matulungan na kaamang tingiting iti kinapudno. Talaga, Lili. Isungor ni ibagbagakan ka ti amin ang mapagsarsaritaan mi ni Mang Janong tapna amom. Gapong arod iti kanayon apa nang istoryam kanyak iti may papankan kwa na. Makunak analagaan mo tuntiriknak kan kwa na. Kasta ka di? Wen Jonas, sapay la kumata maamamok tumot ni Mang Janong. Amok ngamin nga adumot ti masursurok kan kwa na. Bayam Lili, yam amukan to kan kwa na. Ikarik dayta, bakit? Nanang, asino jay kasasao ni tatang? Ni Mang Janong anak ko, kadwa ni tatang mo iti trabaho. Kasta ka di? Adda pa imot sa bali a bisita. Wen, kakadwa amin ni Mang Janong dagita. Kasta ka di? Wen anak ko, inyam amo kanyak ni tatang mo da Mang Janong kan dagiti kakadwa na. Gayam yung ida, nanang? Wen naneng, nasisingpot da. Kasta gayam? Alan naneng, asikasumpay la ang daading mo, nang runa ti inaudi, tani, masapul nga asikasok da tatang mo, kandagiti sa nga ili. Bantayam ti inaudi akabsat mo ha, amumot analaus ti kinahyper na, amang ano dagulitan na dagiti sa nga ili tayo, nakababain. Ala, ingkan, anak ko. Mom Lili, nakarkaro pa yung mawaknitan ti kapanunutan yung agasawa. May papanitipod no ang mapaspasamak iti komunidad tayo. No agbalin kayo na anan-anay ang miyembro ti grupo mi. Kasta ka di, Mang Janong? Wan, Lili. Kay bagan matlang nagbalin kayo ng miyembro ti grupo. Sika iti grupo dagiti babae. Ni Jonas nga asawam, na kami tagkukuyog. Sigurado nga mi na matulungan da kayo pa'y may papaniti kasasad ti buridag nga anak yo. Analabas ti kinahyper na.
Kasta ka di? Ay, mayatak iti day tamang Janong. Nasayat no kasta. Manipod nga ron ita. Masansanton nga agsasarak tayo, ha? Wana, naimbagla pagliliwaan na kikita tayo. Naku namon, Lily. Malaksid ang maliliwa kayo ni Jonas nga asawam. At ano pa iti masursuroyo, may papanitipod-pod no a sitwasyon tayo, amarigrigat. Kan masursuro yung tupayan, dagiti wagas, no kasano alabanan ti agdama akasasaad tayo. Agpaiso, Mang Janong? Wan, Lily. Dahita, ti may karik kada kayo ni Jonas nga asawam. Gaputa suportado nak ni Lily nga asawa, kan nakitak ang magustuhan na ti mapaspasamak, nakikapeng kami iti grupo, nakaikapengan matla ang damang Janong, kan ti asawa na. Ni Lily nga asawa kat nagbalin akamang ti grupo dagiti babae, akakadwa ni Mang Janong. Idinto ta siya kat nagbalin akamang dagiti trabahador, nga adamot laang itisidong ti grupo, nakaikapengan ni Mang Janong. Nasamit ti panarita ti tunggal may sa kadakwada. Kat amin nga agaon iti bibigda, makaengganyo manang. Pudno nga adu dagiti naduktalan mi amadi, kampay idi, nga aramid ti gobyerno, kang ronaan dagiti agtakem, api nati mimot nga agasawa. Takas iti nakunakon, makaengganyo ti panarita ti tunggal may sa kadakwada. Aging gay ti saan ang nagbayag, nagbalinan na pagsasarakan wano meeting place ti grupo ti pagtaengan mi kanilili. Kat iti may nga aldaw, Mayo 1 idi manang. Nagsasarak kami manen iti mismo a pagtaengan mi, tapno maplano mi ti isayang katming addang para iti Labor Day. Karaman idi kadagiti imay iti pagtaengan mi, dagiti nagtagi armas a kakadwami. Dagiti mauawagan hukbong bayan nga agtaltali na adlaang iti kabambantayan nga isukano ti mangilablaban kadagiti karbengan mi marigrigat. Jonas, nagadudag iti kakadwa da ka Janong anang tagi armas. Nani ka Janong akakadwa tayo amin dagita. Isuda ka na dagiti agnanay iti kabambantayan, sumalog laang diti patad no kasapulan. Kasta ka di? Wen Lily, isuda dagiti kang runa namang salsalaknib kadagiti karbengan tayo amarigrigat, kontra kadagiti abusado ken gamrod a kapitalista. Isumat lagayam ang nagtagi armas da. Proteksyon tayo, dagiti igam nga imat da. Tinasaya at Jonas, asikasom idan, abang ano da makunada kadata. Sige, mabit lang arod ta kasaritak ni ka Janong. Tapno amok, noon niya dagiti masapul da. Sayatan, no anawaan pa lang di buridag ka anak ko ni Jonas. Tane, kumaro ti kinadagulit na. Ka Janong. Dagdagulitan na dagiti kakadwa tayo nga day ti silid abakante. Kasta ka di ka Janong. Sige, tamapan ko anawaan. Napatag ti pagsasaritaan dagiti kakadwa tayo nga day ti day silid. Sa narumba nga masingada. Ay, pasensya kayo lakuman ka Janong.
Epekto nga min dayjay ti sakit ti anak mi. Mawatak matkit di. Iso akin na sarita kan, Lily. Sige ka, Janong. Inak-anawaan ti buridak nga anak mi. Kasayaatan dayta. Iti kasta. Marugyak mo tinti agsarita. Tay bagak dagiti rumbang ngay bilin ko. Kakadwa, itangal daw, mayo uno. Masapol amay patungpal tayo ti plano tayo kontra kadagiti bokatot kan mananggon dawaya kapitalista. Nakasaganan dagiti kakadwa tayo amang isayang katitirali para ita a Labor Day. Kat iso asimalog dagiti kakadwa tayo ang nagtagi armas. Tapno masigurado ti proteksyon tayo. Tadakkel ti atap ko nga agtignay lakit ni dagiti pan nakabagiti lintag. Apas pasurot dagiti kapitalista ken babaknang. Sana rumbeng alapdanda dagiti may sayang kata protesta para itangal daw. Tati Mayo 1, aldaw para kadagiti mangmanggad. Nang runa pa yan, kadagiti mangmanggad na nakarkaro pa yan may lupit-lupit. Iso adang ganyan na imbag dagiti nga ibagak. Tapna mo yun, halaan niya terumbang nga ramedon nyo. Nakasaganan tinluto ka merienda, Jonas. Nasayat no kasta, Lily. Ang mga no mabisinan dagiti kakadwata nga dagiti balay. Nakababain mo't no mabisinan da. Saan da mabisinan? Apag isulaang mo ti pa nagmimerienda. Alas 10 lay ti agsapa. Apag isong arod Katisumat ngamin. Mabit lang, Jonas, ha? Tain na ka. Anya da dya putok. Diyak ka mo, Jonas. Kasi nagtaod ba't iti silad nga yan dagiti kakadwaan nagtagi armas. Mabit lang tayo nakitaan. Lily, mabit lang. Lily! Napanan. Di na kun ingkas-kaso. Diyos ko! Diyan ako! Saan? Apa ingatan? Anya tinapasamak. Sinarunok adagos ti asawa, apaman anangag ko ang nagikisma ng Emmy. Kat anyan apan nakaklaat ko, apaman anakitak ti buridak nga anak mi, adara-daran anakadasay iti swelo. Nairita kano ti maysa kadwami anagtagi armas, gapo iti kinahyper ti anak ko, iso a pinaltugan na. Kaya't may nga agasawa nga ipan iti ospital ti anak mi, tabarang maispalpay. Ngam linapdanda kami daka Janong, kandag iti kakadwami manang.
Tasigun kadakwada, delikado kanuno ipan mi iti ospital ti anak mi. Amangan kanuno day ti agbalin arason tapno matuntun dagiti otoridad dagiti nagtagi armas a kakadwami. Saan la aday tamanang, pinangtaan da kami pay, ano ipidit mi ti panggap mi amang ipan iti anak mi iti ospital, da kami met ti pagbawingan da. Awan nga rod tinaaramid mi iti daydi akanito, no di ti agsangit, ken nang buyalatan iti anak mi, aging ga iti inlaylayon nan tinatay. Apaman ana itabon ti anak mi, masansandat ti panagsubli dagiti makakanigid a grupo iti pagtaengan mi. Iso nga idinaikan kami iti Gundaway, pimanaw kami asang kapamilya iti lugar mi, kat nagpakni kami iti syudad manang. Aging nga ingkadang kumutan ti nag-abroad, kat may sakitan nga OFW. Ngampang nga asim manang, tadimon dakdakamatan ti pagilyan nga ayan ko ita. Basta tinapatag, nakapanaw kami asang kapamilya iti lugar mi ijay Tarlac, kat naulimak ita nga agnanaed dagiti agiinak, iti nagdapatan mi a syudad, bayat ti panagsakripisyok mo't nga agtrab-trabaho dito'y abroad. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Jonas. Jonas, nasa man tinapagteng nyo asang kapamilya iti ima, dagiti pudno amanang Gundaway, ken pudno akabusor tilinteg. Saan nyo apulos anagunod ti hustisya, nang runa pa yan, iti nakakaasi nga anak yo. Ngam saan kayong agdanag? Tano nalibasan man ti awanan puso at tao ti dusa dito'y rabaw ti daga. Di nanto maliklikan ti dusa, akatukad ti basol na, iti sangwanan ti namarswa. Agtalinaed kayo kumaanatibker as ang kapamilya. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Boyet at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yung amin amang bukbukal iti dayto a programa. Sapay kumata danunan na kayo to'y surat ko nga adda itinasaya at akasasaad. Ilingad na klaangan itinagan a Boyet manang taga Ilocos Norte. Naasam dagiti kalugaran mi nga agdengag iti drama nga Iloco, manipod pay idi maipatpatangatang dayto a programa iti radyo. Aging gaita anasarakan da ti YouTube channel yo. Di makalak iti sidong da lolo kan lolak, gaputan na sapaak anaulila iti ina. Jak matanam amo ti amak, tasigon kada lolak, pamilyado kano daytoy, idinaadaan da iti relasyon iti daydi inak. Naawisak met amang ibinglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma, tamapili met ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Bakasyon yun ay pagadalan na pok. Baka inanakamot siguro itan. Tulungak latan ni Apong lakaya mapan ni Uma, Apong. Wala pok. Ngam saan akas idi adapay klase, adandan idi ka pa yan makaripaso. Tatultulungab kat nga ron ni Apong mo alakay jay Uma. Kabalak mat Apong Minang. Sa nabali, tamay sa lahatawunan. Malpasak ton iti elementarya. Ay, kakaasi ka mo tapok. Ubing kaunay anay pasungal-ngal iti trabaho.
Pasensyakan, tasaan kami matabak ng kaniapong mo alakay. Tapno maipamaysam ko mati agadal, asaanan anasken at tumulong kay jay uma. Apong, siyak tirumbang agyaman kada kayo, tasanda ka binaybayan. Tsak ka mo na niyan tinapasamak kanyak nawan kayo. Nasabamot niya min anapukaw day dinanang. Pakaragsakan may tanapadakkel da ka nasayaat ken nasingpet nga ubing apok. Kaasimot day dinanang mo. Nabaybayan na ti bagina. Gapo iti ayat na maipaay na amin a pagkasapulam idi impas ngay naka. Awan mo't ngamin katulungan na. Wan nga ro tapong? Awan mo't ngamin amak? San abali apok, tadabot ni apong mo alakay. Patpat gan nakaunay. Amok day tapong minang, isa nagasatak, tada kayo adwa ka ni apong ko alakay. Mapan ka kadi ijay umaintun bigat, Juneng. Wala, Minang. Mapan kumansok nalan dagiti mulak. Ken apitak mo tala dagiti bagas ti kamutay. Apay aya? Wen ata amok no ilutuan ka iti balo na mabapan ijay. Sapay adasang atom abantay. Kabaulampay ka de lakay. Ay, saus, ano ti pangipagpagarupam kanyak, Minang? Kabalak pa'y, larwam ako na sumangsangat ijay. Ay, iwan gayam, ayan ni Puyat. Napanangayaw iti pagsung road. Imbagak mo't nga dapay mausar nga impilit na mo't. Bakasyon da nga minan, masikuran siguro nga awan ar-aramiden na. Manya masikuran, di bagam kiday, talaga nagagat di aputa. Saan na masapol ang baunan? Iti kas jay akin na ubing na makitan at talaga ti kinagagat na. Wan nga rudlakay. Ay na, nagasat tatakas kan kwa na ti aputa. Saan akas ka nagiti daddo mga ubing dita, ajay lagbay-bay ang gudaw ti ar-aramiden da. Naku nabaon, Minang. Hangam kay lalalaang tasaan anak kita day di anak ta. No, kasano adimakal ti apo ko ta. Oray no kasi nga awan nabangunan na nga ama. Limakal na singpet nga ubeng. Amok anaragsakan di anak ta sa dinumantayan na ita. Gaputa adakad kadwata iti panagbakat ken panaglakay ta. Bagabigat yo, apong Minang. Nay, nagsapakan anak ka ring apaw. Awan mo't klase mo, saan ka day? Una pong, sumurtak ka niya apong Juning nga mapanijay uma. Anya, ay, saanan, ingkakat maturog pa'y, tapno makainanak ka na sayaat. Nabannog ka na panangayo idikalman. Tidak ka di pagdanagan, apong, kabalak. Ken kaasimot ni apong Juning nagmaymay sa sumangat ijibantay ngayon ti umatayo. Maasyan ka ken ni apong mau, ngabdi ka maasyan di tabagim. Ubing ka pa'y apok, di mo kumamot abuswan tabagim ngagtrabaho. Kabailan pa'y ni apong mo alakay. Kakaiso na ngawan ti eskwela ko na apong Minang. Di matulong ako na kanayon ni apong Juning. Ay, si kaman lati makamon apok.
Hay, natangkang na talaga taulom. At dapay abak mo ang natangan iti kastadyar mau. Nala, ingka nga ro dayabanan ni apong mau. Tagar mo sar kayo pay. Sakbay amapan kayo ijay uma. Wala pong. Apong, nagadot inakali tayo abagas ti kamuti. Huwag nga raw apawk. Naimbag mo't ata na bagas ita dagito na emula kamutay. Saan laday tapong? Dandani man ni nagbunga dagiti daduma nga inmula yo. Pudno day ta apawk. Ta isupay amay lakaw. Tapno da pangalaan tayo iti daduma para gastos tayo iti inaldaw. Di kagda nagapong. Inton makalpasa ko niti panagadal ko. Kataddan ton trabahok. Santon ada kayo ti mga sikaso pa iti umatayo. Manangdan tayong tulangan. Ay na, nagsaya at katadang kinaan dagita nga ibagbagam apaw. Talaga na nga to tarapaap mo ti biyag. Sapay la kung mga raw tagtultuloy ang makaadal ka. Wen apong, ag tinulong tayo. Amokmot nga ipamuspusan ti daduma ka sa pulak iti pagadalan. Wen nga raw apaw. Di ka mabay na mapanag-lako-lako iti komporme ang maapit tayo dito'y uma. Anya ko matipagbayanak nga apong, kat nadalos mo't di tatrabaho. Kan adamot yung dagiti sukik, iti pa nagbalay-balay ko ang mapanaglako. Nagkagitak ka nung arod, kunapay dagiti daduma. Puno day sa apok. Iso nga amaw ka masupapakan to amin dagiti rigat mau. Amaw ka paraburan na kati Diyos itinapintas ang masakbayan. Tanagagat ka lang arudan, nasingpot ka pa'y apaw. Bagakon iti umuna pasat ti surat ko manang Emmy, nasapaak ana ulila iti ina, iso adim makelak iti sidong dalolo ken lolak. Umati kang runaan a pangalalaan mi iti pagbibiyag mi, iso nga ubingak pay, tumultulong akon ken ni lolok iti uma. Agbalay-balayak ang mangilaklako iti apit mi, malaksid kadagiti umay aggatang, no maamuanda nga addan na apit mi. No adda malakwak, isumutan ti pangalaak iti gatang ko kadagiti masapsapul ko iti pagadalan. Makunak anarigat ti panagbiag mi manang, tasana kanayon anapintas ti apit mi iti uma. Bakit ken lakayan dalolo ken lolak, iso nga ikagkagumaak ida atulungan, tapno saan da amarigatan unay. Kumadaapong bestri ti balayda. Inaklakwan iday ti kamuti. Amo ka magustuhan da daytoy. Taka na yung da gumatang kanyak no dala ko kakamuti. At daytan ti balayda. Tinasayat. Ibabak pa ito'y susuunod kasako ti kamuti. Nadagsan mo ti sako asinuon ko sana bali tanong malakok awan ton ti imot ko nadagsan
Awan samot ni Apong Bistre diti paraangan da. Kawak man. Apong Bistre! Apong! Anda kayo kadi! Apay Balong? Anya ti masapon mo ka ni Uncle Bistre? Naimbag nga daw yo, ma'am. Umay ko kumalakwan ni Apong Bistre ti kamuti. Ay, awan ni Uncle Bistre. Napanday di ili. Kasta ka di, ma'am? Wan, aguray ka. Nabaalam nga inimotlay taas ako ang naglaon iti bagas ti kamote? Nagdagsanan nga data. Kabaulak mo't, ma'am. Sana bali, taintun makalakwak. Nalaglag antun ti imutak. Ay na, naggagat kamatan nga ubing. Manuti tawan mo. Sa nga pulukot doa, ma'am. Sa dino nga iti ayan ni nanang mo. Apay palpalubusan da kang aglako iti kasta kinaubing mo. Natayan ni nanang ko, ma'am. Da apong ko bakit ken apong ko alakay ti kadkadwa kay di balay mi. Ken san abali ta sa anak mo't niya umadayong aglako. Dituyak lang mo't niya agbalay-balay ng aglaklako, ma'am. Bili, bakit ikinagagat mo nga ubing? Anya itayan tinagan mo, Balong? Buyat, ma'am. Sige. Tapno di kan marigatan amangimot iti day taas ako. Gatangag amin ang tilakom akamote. Ha? Agpaiso, ma'am? Ay na, agyaman na kunay kada kayo. Padayong mutlang ni Apong Bistre, nasingpet. Gapot ta makita kat nasingpet kamot nga ubing kan nagagat kapay. Basta agawid ka adagos, apaman maalam tinaglakwam iti kamote, wan? Wan, ma'am. Siyak gayam ni manang mo Grace. Pangamaak ni Uncle Bistre. Nagbakasyon kami lang kanilakay ko dito lugar yo. Kasta gayam? Agyaman ak, Ma'am Grace. Awan anyaman na. Mabit lang boyat ha. Mapan ko alaan ti pagbayad ko kan ka. Apong Minang! Nay! Apaya! Nakaragragsak ka si Mangpet, Apok. Talaga naragsak ka, Kapong. Ngamin, nalako kamin taimot ko sa nga sako kamuti. Ha? Agpaiso, Apok? Nukas na kapampanaw mula ang anapan naglakaw. Nagdarasan nga'y nakalako ka. Ginulpi ngamin ni Ma'am Grace dilako, Kapong. Ha? Sino nga'y dayta, Ma'am Grace? Sa ngaili da Apong Bistre. Agbakbakasyon da kano iti balay ni Apong Bistre. Uncle na kano ni Apong Bistre. Ay, kastaya. Ay na, nagsingpot mo tunday ta, Ma'am Grace, nga ibagbagam. Talaga ginulpi na tilakom akamote. Una pong, ket kunana pa yung agawid ak na adagos, apaman na mabayadan na tilakok. Isaan nagawid akon? Aditi naglakwa kapong. Ala, idulin mo da ita. Tapno da igatang mo iti masapsapul mo, Apok. Sige nga rod, Apong Minang. Inutak ti gumatang iti kasapulak para inton pa nagsasarok manan. Tapno saan kayo inton na marigatan na gumatang? Adakan ka, no anya ti aramidam iti kwarta, Apok. Nagbanugam da ita. Iso nga idulin mo. Tapno adamot mausar mo a kwartam. Agyaman na, Kapong. Ito na pagtagilak ko ti pagkatangak kadagiti masapsapol ko. Noan niya ti pakaanayan ti kwartang himot ko. Isulatan ti katangak.
Ay, iti day abanda tayo iti notebooks. Boyet! Anya ti aramidom dito ay? Ha? Da kayong maggayam, Ma'am Grace? Umayak gumatang kadag iti daddo masapol ko yun pa nagsasarrak manan iti pagadalan, Ma'am. May kaagatang iti school supplies? Un, Ma'am. Kita ka no niya ti magatang ko. Iti naglakwak kada kayo iti kamote. No kasta, tinaglakwam iti kamote, ti umay mo igatang iti school supplies? Un, Ma'am. Ala, umay ka, takaduan kang agatang. Ha? Alaam amin ang masapul mo. Kan agpili ka mo tan iti kayat mo a groceries. Tapno adda maiyawid mo iti ayan daapong mo. Ala, saanan nga mo na iti kwarta ka, Ma'am Grace? Di ka agdanag, Boyet. Amin nga alam iti da iti apagtagilakwan. Siyak timang bayad. Ha? Kalpasan na, mapantapay ag merienda. Tagkuyog tanton nga agawid. Itulod ka iti balayo, Boyet. Sino nga tayo at akinlugan iti nagsardeng di taparaangan? Haguray ka. Nibuyat mo't nga apok ti dimsag. Na, isungag pa isaw. Apong? Nay, si kagag pa iso tinaglugan iti kutsi apok. Sino nga iti kaduam? Naimbagngal daw yun, Nana. Apong Minang, isa ni Ma'am Grace, dingis istorya kada kayo ng gulpi iti lakok akamuti. Naimbag nga daw yumot, Ma'am. Dumanon kayo. Uray dito'y tayo latan ruar, Nana. Jakmot lagbayag. Intulod ko lang ni Boyet. At gayam ti para kada kayo, Nana. Agyaman na karon, Ma'am. Nakababain ka na kayo. Naisturbo na kayo lakat nga rodan ni Boyet. Saan, Nana? Di tamot layan da Uncle Bestre ti pagawidak. Apong, nagaduti ginatang ni Ma'am Grace para kada tayo. Kan, amoyo, isupay tinagbayad kadag iti amin na masapsapol ko iti pagadalan inton pa nagsasarag. Anya? Agyaman kami unay kada kayo, Ma'am. Awan anyaman na, Nana. Apong Minang, panawan kayo pa dito, Tainak mga alay ti danom nga inuman ni Ma'am Grace. Agyaman na, Boyet. Maiayatanak iti apo ko yun, Nana. Nakasingsingpet kan nakagaggagat nga ubing. Pudnot ako na yun, Ma'am. Isa apagyamanan, May. Tadimakala na singpet nga ubing ti apo ko, May. Nagasat kayo, Nana. Tadakas kan kwa na nga apuyo. Kan, wan gayam. Dawat ko mga ipalubos yung nga umay ko sarsarong kara ni Boyet. Bayat ti kadami dito'y lugaryo. Uwan, Ma'am. Awan problema iti dayta. Nakalukat to'y balay, May. Para kada kayo. Manipod idin manang kanayunan nga umay pumasyar ni Ma'am Grace iti balay mi. Pasaray kadwana pa iti asawa na. Naamwak manang nga isumat lagayam anagasidag tirik na da kanyak. Gaputawan pa'y anak da iti laksid ti kinabayagdan nga agasawa. Bayat ti kaadada iti lugar mi. Kanayon da kapasyaran kan pasaray itugot dakpayan iti mapanda pagpaspasyaran.
Nayasdag kumatan tirik na kadakwada manang, gapo siguro tamailiwak met iti ama ken ina. Idinadanon ti panagawid dan iti Manila, at dain singasing da kada lolo ken lolak. Nana, umayak agpakadan kada kayo. Nalpasan ti bakasyon mi nga agasawa, kat agsubli kami ni Manila. Ngam, kanayon tulat tati umay mi ditoy no dawayami. Ay, karun, abalhasan kaw. Katagyaman kami tasawa. Gapo iti kinasing putyaw nga agasawa itapo ko may. Huwag nga agpaiso, Ma'am Grace. Napalalo ti kinaragsak ni Boyet iti kaadayo ditoy. Marik nami dayta ken ni apong naalakay. Kasla naadaan iti ama ken ina. Udno dayta. Kastamo tirik nami nga agasawa, nana, tata. Kat, adda ko maisingasing ko kada kayo. Sapay ko mata saan nyo apagkadkadan. Ano dayta, Ma'am Grace? Kaya't mi ko maapagadalan ni Boyet. Da kami ti aggastos iti panagadal na. Kaya't mi nga ilapas na ti elementarya iti sigod apagadalan na. Ngam into nag-high school, kaya't mi ko maapagadalan iti private school iti Ili. Ay na, nakababain samot dayta, ma'am. Ay, nalabos samot daytan, Ma'am Grace. Ngaroda. Saan, nana, tata? Napagnumon mi kanila kay ko apagadalan mi ni Boyet, aging ga iti makaturpos iti kolehyo. Tapno saan kayon amarigatan. Ipaay mi amin nagastos na, agraman allowance na iti panagadal na. Dayta akat, no umanugot kayo. Kat awaten nyo ti idijaya mi atulong kada kayo. Ay nakot pagyamanan mi unay dayta atulong yu apalasang kao. Itapay laang kat agyaman kami unay yun kada kayaw. Ay sigurado amaragsakan lakit din ni Boyet. Apaman ama ibagami da ito'y kankwana, Ma'am Grace. Naku namon, minang. Agyaman akmat, tainawat yu titulong mi kada kayo. Manipod ita, saan yun a problemaan amin agastos ni Boyet, nana, tata, da kamin ti makaam mo. So apong, pagadalan dakda, Ma'am Grace? Wala po. Dayta timbaga na kada kami kan ni apong mo alakay. Sakbay ang nagluwas na nga agawid ijay Manila. Ay na, maragsakan ako na apong minang. Makapagtuloy akong nagada laging kay tagbali na kami sa doktor. Ay na, nagnatumatan ti arapaap mo apok. Kaya't mo gayam ti agbalin a doktor. Wala pong, tapno damang taripato kada kayo kun ni apong lakay. Siyak ti mga gasiti amin na sakit yo. Kansan lang nga dayta. Oray da, Ma'am Grace, siyak tumutan ti mga gas kadakwada. Basta lalaingam nga rod apok tapno saan mo't anak kababain ka da, Ma'am Grace. Wala pong, naglayingak tupay di pagkadalan. Nagngatumod dagiti gradok saan ka di, apong? Wun mo't apok. Iso nga itultuloy mo nga igaad ti panagadal mo, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Nang runa ita, kaadan tumulong iti panagadal mo. Iso nga agyaman ka akanayon iti Diyos, apok. Wala pong, kanayin nagkarkararagak, tapno di na tayo baybay anti Diyos.
Nakaturpusan iti elementarya ni Boyet, lakay. Huwag nga rahon, Minang. Talaga napartas kaglabas ng iti altaw. Nako namon, kat nakarkaro ang nagbalin ang natulnog nga ubing ti apo ko ta. Naisigod nga minday kakababalin na manipod kinaubing na, Minang. Iso nga imot-imot na iti panagdakil na. Kutagyaman ta iti namarswata na padakil ta na saya at ataaw ti apo ko ta. Iso nga roda na paraburan iti nasaya at agasat. Aging gaita, tinungpal da Ma'am Grace ti karida apagadalan da ni Boyet. Impay da pa'y amin ang masapsapol na. Kat iti umaya pa nagsasarag, iyalis da kano iti napintas nga eskwilaan ijay ili ni Boyet. Parabor ti Diyos kada tayaw dagijay nga agasawa. Malagtulong da iti kas kada tayaw. Nagpalinda nga instrumentaw tapno magunod ni Boyet dagiti arapaap na iti biyag. Kat ikararagan tayo idalakay, taday talaangan ti mabalin tayo nga isubad iti kinasingpet da kada tayo. Nang runa ka ni Boyet nga apo ko ta. Nay, ada ka butad apok. Wan apong, Jakon nagpatulod ka da Ma'am Grace aging ga dito'y tagsublidan ije Manila. Kahit kumusta mo tinapanan nyo, apok? Naka-enroll ako na apong. Tinungpal da ti karida kanyak nga iti private school ti pag-enrollak. Ay kat, nagyaman ka kumangarod ka dakwada, apok. Hagasam, imay da dito ilugar tayo. Tapno maisirrek da kalaang itinapintas a pagadalan. Iso alalaingam, apok. Wen apong. Kandi mo liwayan akanayon ako mustain ida. Una pong, kanahin mo't nag-video call kami, ta adamat yung cellphone hinted da kanyak. Kan, un kayam apong, nangibati day ti allowance ko iti lasod ti makabulan. Ay sikan ti makaammo di ta apok. Amok nga mo masalwadan ti maititid at tulong kan ka. Iso asikan ti mangidulin iti dayta. Una pong, kat ikarikalalain nga kiti panagadal ko, tapno masupapakan mo't amin arigat yo. Nang runa kada Ma'am Grace anag ka rin naging kay ti kuleyo, kat suportaran dati panagadal ko. Apok. Ikarik ang makaturpusa kapong, kat siyak mo't ti agsubad iti amin nga impaayo kanyak. Ang nakaturpusak iti high school, inawis dak da Ma'am Grace nga agbakasyon iti Manila manang Emmy. Ijay ko ang nakita dagiti agkakalatak nga universidad. Kat pagpilpilyan dak no sa dino kano ti kayat ko apagadalan. Impakpakaasi kadakwada ano mabalin, itilaangan may sa analatak nga universidad iti lugar mi ti pagadalak. Tadyak kayat apanawan da lolo ken lolak. Nang runa pa'y tabaket ken lakaydan, kat amok akasapulan dak iti denada. Naawatan mo't da Ma'am Grace ti kayat ko amapasamak, kat sinuportaran dak iti kayat ko apagadalan. Nagasatak manang, tasimmang bay iti biyag ko tikas kada Ma'am Grace. Ano pa'y jak idakap kapin ano, kat madadaan dalata at tumultulong kanyak. Iso nga imbilang kumatan ida amay kadwa anaganak ko.
Itamanang dandani akon agturpos iti kurso akayat ko. Kat kayat da Ma'am Grace nga agpaka-eksperto ak iti inadal ko a kurso. Tasyak tumat kano ti tumulong kadagiti agkasapulan intun dumteng ti panawan. Banag nga inmula kon iti isip ko. Tati panagaramid iti kinaimbag kat saan to masupapakan iti anyaman agatad. No di kat masukatan laeng iti ragsak nga itden ti panangipaay iti tulong kadagiti agkasapulan. Sapay ko mamanang tanakaipaay inspirasyon to'y padas ko. To'y pagayam mo, Boyet. Pudno anakaipaay inspirasyon ti padas mo, nang runa kadagiti nangato ti arapaap na itibiyag. Adida ko mamaawanan iti namnama, taadan tulat adumtang aparabor. Basta di tay liwayan ti kumararag, ken agkid daw ti panarabay ti Diyos. Kararag ko ang maipaayan pay ti atidog abiyag da apong mo, ken kastamutten dagiti nangibilang ken ka a kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alin, ngamdinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan alin, ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko. Ta medyo maselan ti pakasaritaak nga ibinglay ko. Kat kayat ko laang aprotektaran dagiti nakaraman, iti innak isalaysay kada kayo. May saak abalasang nga ina. Nakunak daytoy manang, taaging ga ita, saan kami amabalin nga agkalaysa iti lalaki nga impatpatag ko unay, ken ama ti anak ko. Kayat kumot nga ibinglay ti padas ko manang, tamamati ak nga adu ti makarelate, kang ronaan na adu ti maadaw nga adal. Kat sapay kuma tamapili a maidrama. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Hello, Madam Secretary. Good morning. Si Kamat Gayam Jam, good morning. Amok nga awan ita ni Sir diti office yo. Inton rabi ipay asamangpet. Madamdama pa ngamin amalpas ti dinarayan na a seminar, maipanggap iti business na. Naggagata talaga ni Sir anya? Oray addan edad na, naggagatlatta kan nagwapo pa'y. Sikat talaga, Jam. Oh, agpay sumat. Ado pa'y ti abakan na abaro. Ang siyempre, kanaya nagwapo ni Sir, tadamang papagwapo kan kwana. Saan ka di, my friend? Amok latan ti kayat mo asawan. Ngam nadamtangiwat mo. Amangan no damakangagkan ka. Don't worry. Agat, kumusta kayong matngay ka ni Sir Bernie? Okay, my friend. Talaga going strong lahat at relasyon yan niya. Amumat no kasano ti panagayat ko ka ni Bernie. Ngam sana kaya ta sa wanday ta, nga agawag iti pamilyana. Amok ti pagduglugarak, Jam. Amok day ta. Tasaan ka mo't adaka sa babae? Nagayat ka laang mat. Iso na laang tasaan anawayat inayat mo. Ngam? Naira na nga adamot gayang feelings kan ka ni Sir. Amo ka na patagakmat ka ni Bernie. Kat day tatimang patpatib kar iti pakinakam ko. Tunggal malagip ko a pamilyadon a tao. Well,
kunada nga ruten, datdatlag ni ayat. Basta ganad ka, amumutan. Adu ti mangibagbaga akas lang tigre di asawa ni sir. Agyaman nakitipatigmaan mo, Jam. I'm home. Agyaman nakta nakasangpot kan? Oh, kumusta tinatendaram a seminar? Okay, mate. Ano tinaadal mi kadagiti amigo. Kung makatulong na dyan iti business tayo. Di nasayaat. Nakasaganan ti arwatam ijiban nyo. Ing kaagdigusan. Kalpasan na, mangrabiitan ton. Huston ta makainanakas sakbay nga agawid kay ti balayo. Ne, apa yan, Lynn? Pag-awawidan na kong? Kasla di nakpulos ka iliw, Saan mat nga iti kasta? Amo ni Ma'am Nieves nga itati sangpot mo. Diyak kaya't nga dapam kotan na nga agsuspetya nga adda madingar aramidam. Awan baby ang kanyak da ijay. Sigurado, diyak tumot lamadanon na balay. Tadalakit dito ayan dagiti amiga na amakimadmadyong. Ngam Bernie. Manipod na pa ni Palasiw tao dagiti anak mi. Kasjayon ti aramid na. Di na pa'y damagan no kumustan ti negosyo. Jelagwalwal da si ti kwarta ti aramidan na. Naskan amaawatam ni Ma'am. Naliday-day jay gapo iti kinaawanan dagiti anak yo ditoy. May saday jay awagas na tapno mapukaw ti liday iti barukong na. Ngam saan na rason tayo jay? Tapno malipatan na ti obligasyon na kasasawa. Kasi tinakunakon, naskan amaawatam latan. Sige, ingka katagdigusan tamangan tanton. Kalpasan na, agina na kabiit, sakan to agawidan. Napano ni Bernie. Maditirik na nagkawid. Ngam kasapulan. Diyak kayat nga agsuspetya kan kuana ni Ma'am Nieves. Diyak kayat nga agapad agapo kanyak. Ay ayat ak unay ni Bernie. Isaanas kan laang nga amok ti pagluglugarak. Makitak mat nga aramidan na ti amin. Tapno maiparik na namot kanyak anapatagak kan kuana. Siyaklatan ti mang sulnit iti pagkurkurangan ti asawa na kankwana. Addan edad ni Bernie, kat kasapulan amataripato na imbag. Kat dayta ti wagas ko, tapno marikna na ti kinapatag na kanyak. Naimbag ta nagranata dito kantin. Kat mayat, tani, awan unay ti tao ita ditoy. Huy, amok nga dan ni sir. Nakita kitay, so ajak mabalin ti basta sumrak iti office yo. Oh, kamusta ngay? Kaano si Mangpet? Si Mangpet idirabi Jam. Kat, iti apartment mo naturog? Ay, siguro mailiw unayin ka. Pinaginanak. Ngam pinagawid ko matlaang. Ano ya? Pinagawid mo? Bakit? Why? Ay, na-chance mo dahi jay na masulom ni Sir Girl. Ang nga pinagawid mo? Jam,
Diyak kayat nga dapamkotan ni Ma'am Nieves nga agsuspetsa ka ni Bernie. Amok ti pagluglugarak. Total, adamot agiti gundaway nga adda iti apartment ko. Ay na, talaga nagswerte ni Sir Ken ka. Saan na si katay babae ano mabalin, tagikuam ni Sir. Kan, swerte mo dadya Ma'am Nieves. Takasken ka, tinagbalin niya other woman ti asawan na. Ay, sorry my friend. No offense meant. Maawatan ka. Kontento ako noon niya ti maipaay kanyak ni Bernie. Kasta ti panagayat ko kankwana. Kan sigod mat nga amo ka pamilyado a tao. Diyak kayat amaliwayan na ti obligasyon na iti pamilyana. Saludo akin ka, Lin. Sige, tayo nakmampay mangkita na niya ti merienda. Mabisina ka talaga. Nakababain man nga aklunan nga may saak nga other woman manang Emmy. Sekretaryanak ni Bernie iti negosyo ti pamilyada. Gapo iti kinasayat na abos, kan gapo iti qualities a nakitak, nagayatak kan kuana. Kat jak ni namnama, akas tamot gayam ti marikrik na kanyak. Gapo iti kinabayag kon nga agpapaay kas sekretaryana. Amok no anya ti problema ti pamilyada. Nang runa ti problema da iti asawa na. Nakurang ti panakataripato ni Bernie. Iso amas asyanak kankwana. At dadagiti gundaway ama ibagana ti sakit tinakam na iti asawa na. Ngem kanayon abagbagaak nga isalbar na ti relasyon da nga agasawa. Adamot dagiti gundaway ang makapagwaywayas kami nang runa no ada out of town conference adarayan mi adwa. Kat dita makitak no kasano ti kinaragsak na iti danak manang Emmy. Okay ka lang, Lin? Saan ka na boring iti conference sa dinarayan ta? Okay lang. Saan mo ta boring? Sika ti makita kakasla maborboring itay. Kasano kat nakabaybayag? Kaya't ko na malpasadagos itay jay tapno makaumaitan dito'y pag naudan tayo di sumagmamanungal tao. Ay, sika talaga. Di ka makaururay. Kaya't kangaminan ang makadan na. Kailiw ka unayan, Lin. Amumuta na palalo ti ragsak ko no kastoy may kantay ti gundaway nga out of town. Bernie. Gabuta ditoy, awan ti rumba nga pagbutngam. Makagaraw ka iti kayat mo nga awan ti at tanam. Saan kas iti lugar tayo? Kanayon nga daka iti apartment nga agururay no kaano ang masarungkaran ka. Okay lang dayjay. Nasken ngamin nga aganad ta. Awan ti rombang amakaam mo nga adda relasyon ta. Nang runa ni Ma'am Nieves. Pasensya kan, Lin. No baruak pa'y kuma. Saan kumakasto iti sitwasyon mo ita? No apay mat ngamin analadaw anagsabat ti dalan ta. Basta kanayon mo alaglagipan nga ay ayatan ka unay-unay, anyaman ti mapasamak.
Agtali na edak amang ipatpatagkan ka. Agyaman ako na Lin, tanaklunak, nga hure kastoy ti agbalin na kasasaad mo iti denak. Ay ayatan kamot unay-unay, tandaanam akanayon dayta. Anya ka di importante nga ibagam kanyak. Kasla nakaserseryoso ka launay. Bernie, ada problema ta. Problema? Ne, anya kumaday ta problema. Bernie, masikugak. Masikug ka, kunam. Wan Bernie, saan akong nagbinulan? Nag-pregnancy test kat positive. Katanya ko mati problema iti dayta. Saan ka di anak kala problema daytoy? Ilimlimod ta ti relasyon ta. Ita kalaat nga agsikugak. Anya laangan ti ibagadag iti tao. Amudamat nga awan asawak. Lin, iti kaano man. Diyak pulo si Bella nga problema ti panagsikog mo. Anak ta dayta, Lin. Pakaragsak lakit di dayta. Parabor dayta simangbay kadata. Kasanon ti petisyon kanyak dagiti dadakkel ko ama paniti balasiw taaw. Saan ama balin ama amuanda nga agdadagsanak, Bernie? Di ka agdanag. Saan nakaslakana ti mapetisyonan? Mabayag a proseso dayta. Sigurado ang nakapagpas ngay kanton, sakbay ang maaprobaran ti petisyon dagan ka. Iso asaan aday ta ti pagparikutab. Agyaman akno kasta ti kapanunutan, Bernie. Kaya't ko kumati ag-resign, sakbay amadlaw ti tiyan ko. Kano mabalin, iyadayonak iti day ti alugar. Di ka agdanag. Matungpal ti amin nakalkali ka gumam. Basta di mo baybay antisikog mo, ha? Laglagi pamlin. Dayta ti tanda, ti panagayat ta iti tunggal maysa. Nadamag kung ag-resign ka kano? Pudno ka di? Wan jam, ag-resign akon. Anong apay? Ada ka di mo kinayat iti office tayo? When nagapa kayo ka ni sir? Ipagamlaan tayo nakarautan. Saan kami ang nagapa ka ni Bernie? Masikugak, friend. Anya? Masikog ka? Asino ti ama? Asino pa'y kuma? Siyempre, ni Bernie. Oh my! Kasano nga daytan? Ang mga numaamuan ni ma'am ti kasasaad mo. Ay na, sigurado agyera patani daytan. Daytan ti pagdanagak, isong ag-resign akon. Awan ti rumbang ama kaam mo, anak kasikog ni Bernie. Dakilakit di apakaibabainan na dayta. Correct. Ay, good. Anya nga rin ti planom itan, friend. Umadayuak. Imbagak ka ni Bernie nga ipanak iti adayo a lugar. Jay awan ti makaamam mo kanyak. Anya nga iti kunana. Imanugot. Ipanak ka no iti adayo a lugar kabayatan ti panagsikog ko. Kat sapay ko ma. Tasaan pa'y asumang puti petition da mamangkan papangkanyak. Amapan iti balasiw taaw.
Isagan am amin na kasapulam, Lin. Ipan ka iti probinsya. Iti may saan nagatang ko asan ni kwa. Di ka matanagan. Saan nga amo ni Nieves na iti alugar? Sigurado ka? Wen, Lin. Di ka matanagan. Mataripato ka na imbag ijay. Adagasawa akatalik ko. Isuda ti caretaker ijay. Kat isuda ti kaduam. Kabayatan ti kaadam ijay. Agyaman ak, Bernie. Kat ikarik akanayon ka sa rungkaran. Nasimbang tinakam ko amang ibadi kan ka ijay. Ta adada na nasita akaduam. Nasayat na gijay nagasawa. Isuda ti bilinek ang mga sikasukan ka. Panak nga rod ni Bernie iji probinsya manang Emmy. Ijayak ang nagnaed kabayatan ti panaguray ko iti panagpasngay ko. Nasaya at kanyak dagiti katalak ni Bernie iti balay na. Isuda tinaas asikaso kanyak kabayatan ti kaaddak ijay. Sa anak met ana ikaw ang nagnaed ijay manang tamalaksid ana pariir ti aglawlaw. Adapay lo ti apinamulaan ni Bernie iti nagduduma anatengken prutas nga isu ti kanayon mi apagpasyaran kanina na sitang. Nagmayat at talaga dito'y nana. Nakaayayo akit kitaan dagiti nagadoan natengken prutas iti aglawlaw. Hawain balasang ko. Talaga day tadi kay kayat ni Sir Bernie noong umay dito'y. Nana, talaga ka di asaan nga amo ti asawa na day ti alugar? Saan balasang ko? Ginatang day to'y ni Sir asaan nga amo ni Ma'am Nieves. Sabali ngamin ti ugali ni Ma'am. Supade iti ugali ni Sir. Nasingpet ni Sir Bernie. Kat matapobre mo't ni Ma'am. Iso aday tati saan akayat ni Sir nga ugali ni Ma'am Nieves. Kasano nga mo yun, nana? Kinagpaiso na. Italaang nga ibagakken kalin. Nabayag ang nagserbi kami iti pamilya ni Sir. Kasla pamilya kami mo't kadakwada. Nagbaliw laang ti amin, idipimusay dagiti dadakkel ni Sir Bernie. Kan nagasawa da kan ni Ma'am Nieves. Kasta ka di, nana? Saan may anaanusan ti ugali ni Ma'am? Iso nagawid kami kanilakay ko iti probinsya. Idinagatang ni Sir Bernie da ito'y. Sinukon na kami iti lugar may. Tapno da kami ti agbalin akatalat na dito'y. Medyo nabayag kami mo't basitan dito, balasang ko. Nana, kalat asim makitityan ko. Mabalin ka din nga ginanatayo pa'y biit? Ha? Ay, di mo't kabulana mo't balasang ko. Ay na, paliiwam, tanusagad-sadan ng tiagsakit. Sigurado nga aganak kan. Ala, ito gaw mo pa'y dito, balasang ko.
Lin, nagpasngay kan. Lalaki ti anak ta. Ha? Bernie? Adakan? Wen, apaman anay sirek da ka iti ospital. Inawagan nakadagos ni Manang Sita. Ibaga na nga aganak ka kanon. Iso at inartaras kumutan ti nagbiyahe nga imay dito probinsya. Katagyaman ak, tas ikakaradkad kayo adinanon ko ni baby. Nalaing ngamin amang taripato ni Nana Sita. Iso nga awan nagbalin a problema iti panaganak ko. Nakarakaragsak tadan anak talin. Kat kayat ko, agbalin na junior ti anak ta. Sika ti makaam mo, Bernie. Mala, aginalaka. Tapno mapasublema dagos ti pigsam. Kat makaawit kayon to na kan ni baby. Bernie, imawag kanyak ti kasinsin ko. Naaprobaran ka no ti petition kanyak da mamang amapan iti ayanda iti balasiw taaw. Nabayagan da ita nga inururay mo, Lin. Ita, adan. Anya ti desisyon mo? Patuloy ka di ti mapan? Kasanon ti anak ta? Lin, ado ti pamuspusan. Tapno saan kami nga agbalin na tubengkan ni baby. Iti ipapan mo iti ayan dagiti dadakkel mo. Anya nga ron ti aramidan ta? Kasaritak da na Sita. Agpala kiti kadwada amang taripato kan ni baby. Isudalangan ti pangibatsyam kan ni baby. Tapno makapan kay ti balasiw taaw. Di mo sayangan da itang oportunidad, Lin. Ket, mangnamnama ka, ajak to baybayan ti anak ta. Nagtalinaad apalimad tinapasama kanyak. Awan amo da mamang, ngam apaman ama kadano nakijay. Ipudnokton kadakwada tinapasamak. Atakan ka da italin. Kat nakasagana ka sumango kadakwada no kasapulan. Ipudnok nga dan apo ko da. Kat namnamaak amaawatan dak. Diyak ka ba ulan ti mayadayo iti anak ko itinabayag apanawan. Agpatulong ak kadakwada. No kasano amaalak to ti anak ta iti ayan ko. Nasaya at dayta na panunot mo. Sapay lakuma. Ta maklundak ijay. Tapno, ijay kung tumot lang na paspasyaran ti anak ta. Wen, kas iti aramidam ka dagiti anak mo. Ijay abroad mo ida paspasyaran, agraman dagiti apu ko ijay. Pudno day talin. Kat nalakan tulaan dayta. Basta ikararagta, asapay kuma, tamaaklon dagiti dadakkel mo tinapasamakan ka, kenti ka adamin iti anak ta, iti biyag mo. Kinasarita na kami ni Sir Bernie, Lin. Kat di ka madanagan. Ada madadaan na maalami akadwami amang taripato kan ni baby, bayat ti kaawan mo.
Agpaiso, nana? Wen, balasang ko. Di ka agdanag, taka anak akbetlaang dayjay. Nasingpot nga ubeng akas metlaang ken ka. Agyaman na kada kayo, nana. Nasakit para kanyak apanawak ti anak ko. Masapul a pumanawak. Kat aramidak ti amin. Tapno maalak matlaang ti anak ko iti papanak a lugar. Ken awan pagdanagam taadda dito iti amana. Sigurado akanayon tumatlaang dito ni sir. Apaman a makapanaw ka. Day tamating ka rin na kanyak, nana. Kat amok a napatagunay ni baby ka ni Bernie. Iso asigurado ak adinan to baybayan. Kano nga iti ipapanbaw balasang ko. Iti kabiitan a panawan, nana. Flight akon into nung may alawas, Bernie. Nasaya at met. Sana balit at dandikad kadwa dananasita amang taripato kan ni baby. Mabalin mo nga isuro itaramiden na kabayatan ti kaadampay laeng ditoy. Wan nga rod, adapay panawan tap na maisurok dagiti rumbang nga aramiden na. Imbaglaangan tada ni nanasita amang kita kan kuana. Ayawan gayam. Mapanbatan iti balasiw tao ni Nieves. Talaga patuluyan nan. Ha? Kasano ka nga rodan, Bernie? Saan ang naisalbar ti relasyon, Milin? Talaga sa bali ti kapanunutan ni Nieves. Ano kasta? Nagsina kayon? Isumat ti kayat na. Katitikan no ipapanay ti balasiw tao. Awanen ti pakibiyang akan kuana. Aramidan na kanon no anya ti kayat na. Bernie? Ngam di nakpagdanagan, Lin. Total, nabayag matan nga arid na nagsina kami. No kasta ti kayat na. Awanen ti maramidak. Kabaalam ka diti agmay-may sa ditoy, Bernie? Papaikit din asahan. Kabaalag. Tinapatag, may simpam ti amin para kan ka. Kan para kada kayo kan ni baby. Ipatpatag kayo unay iti anak ta. Tiyak kabaalan ti maisina kada kayo. Patpatlan ka matunay-unay, Bernie. Kat aramidak ti amin. Tapno makapagdadan na tayo matlaan kada baby. Ikarik day ta, Bernie. Nakapanak nga rod iti ayanda iti dadakkel ko manang Emmy. Iti kaadak iti ayanda, ininot nga impudnok ti napasamak kanyak. Idi damo gimura da, ngam idi agangay, sapulan damutten ti apuko da. Kat isuda pa yun amismo tinang tulong kanyak, tapno maurnos dagiti papeles akasapulan, tapno maalak ti anak ko. Damag ko anak asawa kanon iti sabali iti abroad ti asawa ni Bernie. Kalpasan ti sumagmamano atawan, naala kon dito ayan ko ti anak ko manang. Kat naawat damoten ni Bernie nga ama ti anak ko.
Nagbakasyon dito ayan mi iti sumagmamanong aldaw ni Bernie ngam agsublimot laang dita Pilipinas ta daket nga rod negosyo na dita. Jak ni namnama akastoy ti pagtungpalan ti limad a relasyon mi kani Bernie manang. Ita, dandanin agturpos iti inala na akurso ti anak mi. Kat ikarkararag ko iti Diyos, asapay kuma, ta umatidog pa'y ti biyag ni Bernie, tapno makadan nami pa'y iti naunday a panawen. Aminado ak ang nagbasulak, nga uray saan anaamuan ti asawa ni Bernie ti kinapudno. Tauray makuna ang nailimad mi ti amin, iti imatang ti Diyos, dinto pulos mailimad ti nagbasulan mi adwa, nga isumat ti ikidkid dawak iti pammakawan, tunggal agkararagak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Lin. Pagayam ko alin, pudno ang nakaaramid ka iti may kaniwas, gapo iti pannakirelasyon mo iti lalaki nga addaan pamilya, ngam nagtalinaed ka ang nasaya at atao. Di mo inalman ti saan mo akukwa, tano ibasar iti insalaysay mo, sikapay amismo ti mangdagdag ka ni Bernie nga agawid iti sidong ti asawa na, kadag iti panawan akayat na ti umyan iti danam. Panawan tinangipamuspusan, tapno masupapakan amin arigat ken sakripisyo nga ingka naglabasan. Nasakit ti mayadayo iti patpatgan iti biyag, nang runa iti anak. Ngam gapo tadi ka naawanan iti namnama, nakadan namat laeng dita ti anak mo. Ken saan laeng adayta? Ininot anaaklon ti pamilyam, ti ama ti anak mo. Sapay kuma, takanayon kayo anakaradkad apada-pada, tapno mananam yu pa'y ti imnas ti panagdadanayo, kas maysa a pamilya. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi pag-ibig naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa Isu